Matama, Surgent, Mikhe, Vela again. Bana matodada, ngati chasama sunga ndije papito lo uta yasama iwe papiti ndilifly ngati ndege iweyo ndikafana asesuli kenge ngati walewo naneso ndine jomba papiti ndilindi maskilu anga njomba sunga ndivese sunga ndigwese sunga zitese ine ndi wa Matama pano ndisokosa sindikhala chete kuyipatsa moto mpaka makosana pete khala chete nkhope ngati chipwete sindicheza ndiyana wosabola panchombo ine ndi Surgent ungona kwasitombo anokulile kumuzini ukosamba kudako lelo ndikunyonga senga ndiyako ineyo ndi star iweyo ndikahachi ino ni tawi yanga utakuona wochi iweyo si nyimbo koma ndine uzimbidwa sunga ndije papiti womaziwa uzimbidwa ndilibe 2 minutes ndilibe 2 seconds zima ndifila zimafana zima segazi iwe joka siwe dolo iweyo ndi njoka wayebethetsa sokabadwe wili bankhaniyo zonyimba zikwesona bange mbili ukavusakina pantoni iwe kumakinjili akuza Mikhe phanga ndikachwili ndimapanga zinthu mothamangila nthawi kulimbana ndine ndikuyatsa wilawi ine ndifana kuti ina ndilola malawi kulimbana ndine ndikuyatsa wilawi iwe da flow yili stilu ngati khoma sindinamalise koma iwe ukufa kukoma ati ndine wa Matama fuko sindibeleka moni kono sindibweteka ngati sibambo wamboni fana wachepa pagali moto ndiwe honi papiti uli drunk ndikulize uone kadi inotiye nawo ngati pita wadabwa atakuchoni yana pita wadabwa sotuma tasize ndikudza wolo ndasochepa nayo bolo zinde tsangolo ndipo sinimanyumulo mutamabwela folo usandipwekete ndikukwanila pakholo makaila inondiyambirisi kuti ndiwomwewa ndimayambasha bakumalizile kipewa anosatha kuyenda ayike ni mapewa musayankhadisiku chabe ndikupewa iwe sunga ndithe iwe ndi gulu lako lelo mano ako onse ndi gulu lako ndimata ndilibe banta ndikufeka kabudula chifukwa ndimata ndimamenya daso yochititsakaso kuvela nyimbo yengaheta kufila maso ngatomaka chaso daso ndimaphaso danso ichulasa kufunika chiphaso sikilwa libe amayongetsa chitsazo aiwe bado sikukhala bola nakabwela maiki sunga ndije maflow ako no like choka kuyimba mafana inetu ndimathafazi kunguvatuza Mikhe kugwida tumantha lelo ndikuwonesani zimene ndimatha nthawi ndiyanga mudaso yani yatha Mikhe mudaso inetu ndiboma nyimbo zangafazi nde ikuva kukoma ngati ndiwazothila mafuta akukoma Vela again ukuti ndiwe Surgent koma wangu mwa masacheti pita uko ndisaku bombo kradi yeah man Vela again King